Salve família, kel nhos manu Punga MC, Píkaru Spika Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha Dexa kel like família Sima bu sabe Píkaru Spika nunka ka ta disepsiona Família, sta link di baxu li sin sin na kana vídeo Bu ta odja uns kamiseta ki sa ta pasa la di Píkaru Spika Si bu kre kunpra tanbe pode kunpra, sta la Si bu kre ten un marka di Punga MC sta la Nton família, nu suporta kunpanheru, nu da kel rap pa kunpanheru Nton, sima bu sabe Kabu Verdi sta na kopa Kabu Verdi sta ta ba estreia na mundial pa primera bes. Alegria di povu kabuverdianu ki nunka N odja surizu na tantu odjus di tantu kabuverdianu. Kabuverdianu sta ku txeu alegria na korason, kabuverdianu sta txeu motivadu família. Nunka N odja isu, nunka N odja tantu union sima kel dia la na Ristelu. U ki kabuverdianu faze é stóriku, manu. Pode skese, manu. Nos é ka so un povu bunitu, no, manu. Nos é un povu vensedor, nos é un povu lutador y N kre odja kel kuza li más bes, povu Kabu Verdi ta reuni más bes. N kre odja komunidadi más prósimu di komunidadi, si ki N kre odja nos komunidadi kada bes más pa nu suporta kunpanheru. Nos é CV, mano. Bu sta intende un kuza? N kre odja komunidadi kabuverdianu más organizadu, más pertu di kunpanheru y pa nu leba nos kultura más inda, mano. Nos kabuverdianu, undi ki nu bai, nu ta kontamina tudu algen ku nos vibe, ku nos diferensa, ku nos y pekularidadi. Sabe, seba Kabu Verdi é un povu alegri, mano. Undi ki nu bai, nu ta mostra diferensa. Algen ta xintinu nos inerjia, ma nos é CV pamodi nos inerjia é diferenti dos demais, sabe? Sima bu sabe, kabuverdianu, nos é pika dos pika, nos é tudu, nos é fui, nu merese. Nton, N ta ben poi kel vídiu Sebali ta fala di Sobri pisoas di Merka, Kabu Verdi, tudu, whatever man, ki ka apoia seleson ki gosi sa ta apoia. Ami N ka apoia seleson kantu ki es bendeba kel ke pa kopa na kel anu, ki es bendeba, N fika xatiadu N ka apoia, ma gosi N sa ta apoia pamodi dja N odja ma es ten novu prujetu, ma es ten novu sena, ma es sa trabadja di verdadimenti. Nton nu ten ki ta apoia sin kel ki di nos, bu sa intendi? É isu. Bo ki sta na Purtugal, bu ten ki ta inxina bu fiju kriolu. Bo ki sta na Merka, bu ten ki ta inxina bu fidju kriolu. Bu ten ki ta mostra-l nos bandera. El ten ki ta sabe ma el é kabuverdianu, ma el é berdianu, ma el ten sangi di lutador, ma el ten sangi di skravu nel, ma el é CV undi ki el bai. CV na korason pa undi ki N bai. Orgulhu di nha téra. Nu ka ten nada má. Família, óki nu sta déntu di CV. Nu ka ta xinti kel love pa Kabu Verdi, mano. Nu ka ta sinti kel sena, ba te. O ki nu sta lonji di tera morabeza ku ta xinti valor di Kabu Verdi. Bu pode tene un karu bu ka valoriza-l, o ki bu ka tene ku ta valoriza-l. Bu pode ten un mudjer bu ka ta ruspeta-l, bu ka ta valoriza-l, so bu perde-l bu ta valoriza-l. So bu sta lonji del é otu sensason, ba ta ntende kuzê? Sima nos, nu sta lonji di Kabu Verdi, nu ta xinti kel falta, kel morabeza. Di nos terra sabi man Skese man CV é uniku man Ten algen ki ba CV ki ka gosta skese man Kela N ka odja Nton panha kel vídeo li Nu sta djuntu CV na mundu Pripa Nos é pikinoti ma oji dja nu vira grandi Nos mudjer é bunita Nos terra é sabi Nos kumida é sabi Nos tudu foda N ka meste nen papia Si fladu Kabuverdianu más bunitu ki ten na mundu Fui! Ya, N sta ben faze live pa ben papia, prinsipalmenti pa alguns kriolus di Holanda, di Fransa, di Merka, di Suísa. Ya, kel live li é pa nhos. Você entende? What's up? Kel live li é pa nhos munti. We go home. We go home, Brian. We here. Get out. Nhos partilha live li. Sabe manda dos boca como um bom cabo-verdiano. Sempre tem que manda nhos kel dos bom boca. Mas nhos partilha live. I so pa N fla nhos tanbe ma kes minis ki ta fika na komentáriu ta manda bóka, ma mi oji en dia N sa iginora tudu komentáriu. Nton, N sa ta ben manda dos bóka li pa ba YouTube, ok? Pa ba YouTube, ya. N sa ben manda dos bóka, N sa ben faze, oji N sa ben faze maior live du mundu, oji. Ben nha fidju, ben. Ryan, we from Cape Verde, ok? Ok? Cape Verde, get in. Your mom is from São Vicente. Your daddy's from praia. Get in. Ok. Nha fidju gosta di melancia. N ba Vicente só pa kumpra melancia. Ali Ryan. Yeah. Come sit over here. Nhos spera. Nhos partilha! Sem manda boka. Ei. Sem manda boka. Ok. Ah. Kandu mi é Merka, des ki mi é Merka, N odja kabuverdianus ta fala mal di Kabu Verdi. N odja kabuverdianus ta partilha dia 4 di julhu, monti kabuverdianu ta partilha viva indipendênsia di Merka. Ô ki 5 di julhu es ka ta partilha. N odja kriolas, ah! Mi N ka ta bai festa kriolu. Anhos kriolu nhos é grini. Anhos keivani anhos é kel nhos é kel la. Ten monti kriolas di Merka ki ta dispreza Kabu Verdi. Es ta pensa ma la Kabu Verdi ma nu ta kume kokô, ma nu ta sta dentu lama. Es é un monti ki nase na Merka ô ki ben mininu ki ta fika ta dispreza Kabu Verdi. Monti kriolu di Suísa, kriolu di di Merka, kriolu di Fransa. Nhos ta fala mal di kauverdianu, nhos ta fla ma kriolu ta ruê, ma kriolu é linguaradu, ou seja, é sô kriolu ki é linguaradu, é sô kriolu ki ta pô kornu, é sô kriolu. Minis, mas N sta super filis ki oji en dia Kabu Verdi dja ba Kopa du Mundu. Gosi tudu algen é kabuverdianu. Gosi tudu fidja da puta é kauverdianu. Ten monti kriolu ki nen kriolu ka sabe papia i nen es ka ta inxina ses fidju kriolu. Ten monti kriolu ki ta muda nomi o ki faze pasaporti ta pui so sobrenomi en ingles, ta fuji di se nasionalidadi. Ago mi N ta fla tudu kriolu li sin sin, nu ten orgulhu di ser kabuverdianu, nu ten orgulhu di ta papia kriolu. N ta manda boka tudu ora ki N odja jugadoris di seleson ta da intrivista en purtuges. Ba pa merda! Nhos ten ki da intrivista en kriolu. Anos é kabuverdianu. Pikinoti, ma grandi na mundu. Nu sta na Kopa du Mundu. Anos so di sta la, so di odja nha país unidu, so di odja nha país na Kopa du Mundu, pa nos ki gosta di futibol, anos ki ta sigi futibol desdi mininu, é sima ki dja nu ganha Kopa du Mundu. Anhos intendi? I mi, N ta apoia nha seleson, N ta apoia Kabu Verdi, N ten orgulhu di papia kriolu, N ten orgulhu di ser kabuverdianu, N ten orgulhu di ser linguaradu, N ten orgulhu di ser ruentu, N ten orgulhu di ser di Txada. Ami é Kabu Verdi. Ah, ami N ka ta festa kriolu. Ami kriolu N ka ta konvive ku nhos. Agora, gosi go, dja nu ba Kopa du Mundu, gosi go, nhos tudu é kriolu. Ten un promotor di eventu la di la di Providence ki txoma Medina, ka ta konvive ku un kabuverdianu. Medina, oi li, kes kriolu li, oi, kel-li, kel-li nunka konvive ku un kabuverdianu, ka ten nada di Kabu Verdi na el, odja, ka ten un kriolu di Brockton na el, tudu ses kuza é di Merka, ka ten un bandera Kabu Verdi, nada, nada, gosi Kabu Verdi dja ba Kopa. Ah, senhor Medina kre faze festa Cabo Verde for lovers Ah, gosi go nho é Cabo Verde Ah, gosi go Ah, gosi go Ah, nho é Cabo Verde Ah, gosi nho ka bira Cabo Verde Oh, I'm not Cape Verdean My mommy was born in Cape Verde I was born in America I'm American No, I'm from Dakar I'm from Senegal Angosi go nhos tudu é kabuverdianu Fidja da puta! Moka nhos mai. Ya! Ya! É sima N sta ta fla. Ya! Gósi, nhos tudu é kabuverdianu. Ken ki é kabuverdianu? Ken ki ten orgulhu di ser kauverdianu? É li, 20 anu, 20 anu atras, 20 anu atras, é li, Kopa Imigranti, 20 anu atras. Sa ta oja li? 20 anu atras! Oja li, ta karega bandera Kabu Verdi. Oja, ami N ten orgulhu di ser kauverdianu. La di Txara Santu Antóniu. Kau Verdi ba Kopa, kel dia di jogu. Oja li, oja li, oja li. N staba la, N staba la. Gósi go, gósi go, nhos tudu É kauverdianu. I más engrasadu é nhos é un monti ki krê da pa kauverdianu ô ki nhos sta na meiu di algen, nhos krê pâpia sô fransês, nhos krê pâpia sô inglês, má nhos tudu ta pâpia kriolu. Pora, nhos ratxa kriolu pa nun puta ki pari ka ben pâpia inglês ku mi. Pa nun kriolu. Pa ka papia ingles ku mi. I don't speak English. Pa fala kriolu ku mi. Ba pa puta ki pariu nhos ku nhos merda bazofaria. What's up baby? You want more? Nhos tudu sabi papia kriolu. Ô ki nhos sta na meiu di algen, nhos ta ba féria na Mérka, nhos ta fika ta pâpia sô inglês. Oh, I was in Txada, I don't know if I'm going to Akwa. Oh, give me a call. Yo, Seba, I didn't see Seba. Seba is broke. Oh my God, what about Zito? Oh, Zito, eh, uh, they told me Zito's coming Sunday. Oh my God, eh, I'm going to Quebra, Quebra Canela right now. Oh, Quebra Canela, oh yes. Oh call me call me later give, give me a uh, I'm gonna go to Palmarejo Palmarejo oh Palmarejo eh my daddy live in Palmarejo oh ba pa puta que pariu nhos Palmarejo di moca nhos mai nhos deixa bazofaria só tudo menino crioulo que filho crioulo ta entende crioulo nho moco nhos deixa bazofaria dja nu ba copa Obrigadu Bubista! Obrigadu jugador di seleson di Kabu Verdi! Obrigadu! Mi N ta papia ku jugador tudu ora. Ami N ka ba fika la na aeroportu pamodi ami state polisia dja ligaba dja flaba mi ma ka ta podeba inkontra ku jugador, N ka bai. Mi jugador labanta vou fla-m si odja nu labanta vou Mi jugador ta fla-m tudu óra, mi jugador ta txoma-m, jugador, si N konxe 11 ta pâpia ku 11, má ka sen fika tudu óra tras di jugador no. Jugador ben Kopa du Mundu, ami é pa N sta fóra kanpu ta grita, N ka ten ki sta ta ah txama-u djo la otel, txama-u djo, no. Bu sta ntende? Jugador ten ki ten foku, bu sta ntende? Jugador ten ki ten foku. Nhos ten ki para di fika na fastentura ku kore tras di jugador. Jugador ben Kopa du Mundu, jugador ben juga bola. Ah, é nha prima, é nha tia, si kre, es ben juga bola. Dipôs di Kopa du Mundu, tudu jugador ta ba odja Família, amigus i tudu. Pora, algen o ki ba tropa, se era tropa ki es binha nhos ta ba odjaba? Xupa pilas di merda. Munti sen nada faze la aeroportu na fastentura. Kes munti rapaz ki ta karega maleta, eh, jugador, nhos é sen ser brabu so. Pora, es fika dentu nhos kaza. Anos é fora kampu ke pa nu faze barudju. Kopa du Mundu nu sa bai. Kauverdianu ki tene dinheru o ki ka tene dinheru nu bai. Nu ka ta fronta ken ki ka tene dinheru, nu ka ta pasa fomi la Atlanta. Nu ta djunta mo o tene dinheru o ka tene dinheru nu ta kume nu ta bebe. Mi ki fla. La Atalanta, la Miami nu sa ta bai. Nu sa faze festa. Ami N sa ben fika ta oia Kopa du Mundu na tilivizon. Nha pais. Ami se pa ba Copa do Mundo ou pa N ten un kaza na Merka, N ta ba oia Kau Verdi ta djuga. Ami se pa N ten un kaza na Merka ou pa N ba oia nha terra ta juga Copa do Mundo. Nha terra! Kel-li, kel-li, nha terra. Dexa-m ba oia nha terra. Ok? Kel é un momentu úniku. Kel é momentu úniku. I oji en dia, nos tudu nu sta filís i nu ten orgulhu di ser kabuverdianu. Rapás ki é thug, rapás ki é bandidu, ki ta da kunpanheru tiru, nhos relaxa, ménus konfuzon. Ok rapaz ke thug rapaz ke bandido di Brockton ami nkonxe nhos tudo es tempo li é tempo copa do mundo sem da kumpanheiro tiro kada kenha na se lugar ok mudjer ki ta po corno tempo copa do mundo ka nhos poi corno rapaz ki ta po corno tempo copa do mundo ka nhos poi corno nu vive na paz é copa do mundo é tudo na paz nhos inxina nhos fidju Papia inglês, nhos fla nhos fidju di undi ki nhos ben. Nu ben di un país ki txoma Kabu Verdi. Ok? I nos tudu kauverdianu nu ten ki ten orgulhu. Ah, ten kauverdianu ki ka presta? Ten. Ten merkanu ki ka presta? Ten. Trump ka presta. Ten purtugês ki ka presta? Ten. Ten ki presta? Ten. Kada ser umanu é ser umanu. Anos é kabuverdianu. Ok? Porra. Munti des ta da me ka kauverdianu, gosi ki Kau Verdi sta na kopa, kre ben faze eventu ku nomi Kau Verdi. Ah, gosi, gosi, abo é Kau Verdi, né? Ah, now, now you Cape Verdean. Ah, bu ta ba manda-s mensajen. Pa bu papia ku es algun negósiu oh you Cape Verdean? Nah! Nhos seba ten monti kauverdianu dentu Merka ta da kunpanheru truki na trabadju. Bu seba ten monti kauverdianu si bu sta trabadja nun kau ta fladu si sa ta mestedu 50 algen Ryan give me one es ka ta ben fla otu kauverdianu. Ta fladu sa mestedu 50 algen na kel fábrika li. Ah, ami N ka ta trabadja djuntu ku kriolu. Ami na nha trabadju ka ten kriolu. Ah, pa merda si bu kre. Ten kuza más sábi ki sta djuntu ku kriolu. Ten kuza más sábi ki sta djuntu ku kriolu. Ami na nha téra, mi na nha trabadju ka ten kriolu. Na nha trabadju ka ten kriolu. Ami N ka ta konvive ku kriolu. Ka ta konvive ku kriolu? Ami, si kre. Si ka nhos ka gosta di mi na Merka, ami djuntu ku kriolu. Ami uniku promotor di eventu. N ta bai tudu festa roots, N ta pidi vip. N ta bai tudu festa katxupinha, N ta bai tudu festa di tudu algen. N ta bai festa di tag, N ta bai festa di rapaz la pikus. Bo mi N ta bai tudu eventu. Ami N ta faze di meu, es ka ta bai. Es ta fla si, oh festa se bai kila kila. Ami N ta bai tudu. Ami N gosta di festa. Xa-m fla nhos klaru, tudu festa ki fazedu na Merka, se ba sta la dentu. Ago, pa N fika na kaza, ah, ami N ka ta festa di fulanu, ami N ta bai. Si nhos ka ta di meu, é nhos prubléma. Ami é ka nada ku mi si nhos ka ba di meu, nau. Ami di nhos go, N sa ta bai moku. Nhos sabe pamó? Pamó N gosta di festa. Anhos ka ta bai di meu. Anhos é munti konpleksadu. Mas ami ka konpleksadu no. Ami go N gosta ki N bai di nhos go, ki N bai bistidu bazofu, ki N rinka dinheru, ki N fika ta paga si pa N da show na nhos festa. Ya. Ami N ta txal uma sabi. Alves N ta bai ta sta munti fulanas. Xulus ki ka ta kurti-m, N ta rinka dinheru, N ta da kel xou go. Ami é kila ki N gosta. Ami N gosta di nhos jentinhas ki ta da ma nhos é ka kriolu, ki é so kebradu di dinheru. Mas ki nhos! Ya! Ami é kila ki N gosta sta. Tudu festa kriolu ki fazedu, ami N sta la dentu. Pamodi ami N gosta di festa. Sim. Ok? Ago, N sta kontenti, N sta kontenti pamodi nha téra sta na Kopa du Mundu. N sta filís, N sta filís, N sta xinti orgulhozu pamodi ami N ba Brazil ku 19 anu, N ba Brazil 20 i tal anu atrás, na 2005. 21 anu atrás kantu N ba Brazil, brazilerus ta umilhaba mi, o ki ma juga bola, o ki manda algun boka na kualker kuza es ta fla si. Cala porra da tua boca, você é lá da África, teu país não tem futebol, teu país não tem futebol, teu país só tem animal, teu país é merda, teu país não tá no mapa, teu país não vai pra Copa. Ya, kes filhas da puta brasileiros de merda, kes bandido de merda, ta humilhaba mi ku palavras. N ta fikaba tristi i mi nunka N ka pensaba ma un dia nu ta baba kopa no. Atenson! Anhos pensa ma mi N ta N ta pensaba ma ma N ta baba kopa? Ami nunka N ka kridita ma nos país un dia ta baba kopa. Ami ami N gozadu ku el, brazilerus goza ku mi. Ya. Nton, mi N ka sabe kuandu ki ta torna ripiti si nha país ta torna ba kopa. Nha país, nha país, nha téra undi ki N nase. N ka dikiri nasionalidadi, no. N ten orgulhu. Pur isu ki nha ingles, nha ingles nunka ka ta sai mo minis di Merka. Pamodi mi N ka kre pa nha ingles ser mo minis di Merka, no. Ami N kre nha kriolu. Undi ki N bai N papia nha kriolu. Undi ki N bai N manda moka mai, ba moka bu mai. Ya, ya, ya. Kel ki N gosta del. Nha lingua koverdianu. N ka ta para di fala-l. I la Talandu ki nu bai é filmi. Miami o ki nu bai é filmi. É ka ba festa sigi sabura ku kes filhas da puta la ki kre ba toma algen dinheru. No. Kes algen ki sa faze festa la Miami la kes filhas da puta la es kre toma algen dinheru. Ka ben ku kor toma algen dinheru no. Nhos abri porta nhos poi di grasa. Guarda merda. Copa do mundo, nhos ta pui festa 40 ku 50 dola la Miami pa yo ben toma algen dinheru. Yo ba pa puta ki pariu nhos, nhos tudu ki sa faze festa na Miami ku na ku na Atalanta pa toma koverdianu dinheru. Ya! Nhos faze festa di grasa. Nhos txoman, N ta promove di grasa. Guarda merda. Tudu dia ki nhos odja kuza di Kau Verdi, nhos kre ben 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 Dja kre ben faze dinheru. Otu ku monti dinheru, ma sa tras di dinheru. Oh, xa-m ba Atalanta ba toma kauverdianus dinheru. Xa-m ba VIP 2000 dola. Be, bu mai ku bu pai ki sta djuga? Ha? Kriolu é ton mau, VIP es tene 2000 dola. VIP 2000 dola. Pamodi é Michael Jackson ki nhos ten na kartaz o? Ah, Juni Freedom. Juni Freedom ki nhos tene. VIP 2000 dola ku Juni Freedom. Skema nhos é abuzadu propi. VIP 2000 dola. VIP 5000 dola. Kres. Pamodi kauverdianu ki sa ta bai, sa ta furta pa ba Miami. Minis, nu ta faze nos festa na rua. Nu ta djobe un prasa la. Nu ta djobe un prasa la Miami. Nu ta djobe un, un, un prasa la Atalanta. Nu ta djobe un DJ. Nu ta liga kuza na son. Nu ta faze festa na rua. Ah, pa puta ki pariu. Nu ta faze festa na rua. Ku brazilerus, ku uruguaiu, ku purtuguês. Na rua. Ku brazileru, ku purtuguês, ku spanhol. Tudu na rua. Na prasa. Alcides Vaz fla viva São Vicente. Alcides Vaz é piada ku sa botan viva katota bu mai yeah viva katota bu mai Alcides Vaz é ka viva São Vicente não é viva katota bu mai fidja da puta yeah é isso e mais um vez só pa fla nhos nha felicidade nha orgulho di ser cabo-verdiano ok. E e odja tanbe tudu kes xupa pilas ki ka gosta di ser kabuverdianu, gosi tudu e kabuverdianu. E bzot Sansente, seleson e ka di bzot nau, ok? Bzot Son Visente, seleson e ka so di bzot nau. A nos sabe ki ta txeu sanpadjudu na seleson, bzot pa faze fotu di kamiza, bzot faze fotu di kamizola, Es poi so jenti Sonsente, es na poi ninhun badiu, es poi so bzot Sonsente na na pa faze kamiza pa tra fotu di kamiza komu modelu, bzot bai, bzot ka txoma ningen di praia, bzot ka txoma ningen di fogu, bzot ka txoma ningen na sinkla purki bzot Sonsente bzot ta pensa ki bzot ki ta manda na Kabu Verdi, bzot faze fotu so bzot Sonsente. Ago xa N dizeba un koza pa bzot, seleson é ka di bzot. Seleção é di badiu, di sampadjudu, di nos tudu. Atenson! N sabe ma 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 bobista é di bobista, é sampadjudu di Sonsente, primeru ilha ki bai é Sonsente, na Sonsente rola tudu kau, Eldon é di Sal, no no no, na federason so sampadjudu ki sta la. Na federason so sanpadjudu ki sta la na trivimentu xa-m dize bzotu un koza ben klaru seleson é ka di bzotu seleson é ka di bzotu ok. Seleson é ka di bzot, seleson é di nos tudu, unidu, juntu. Seleson é ka di mpd, seleson tanbe é ka di psv. I dona Janira, dona Janira, dona Janira, kel kadela di Janira la. Kau Verdi é ben kopa Bu sta la ta manda boka pa avion di TSV Puta ki pari, Francisco ka dja ganha Kuze ku sta ta fazi kampanha inda Ma avion dja ben Merka ku voo atrasadu Porra ka dja nu txiga Tudu kuza nhos ten ki fazi kampanha na el Ah, i, i Cabo Verde dja ben kopa mas voo atrasado TSV isso TSV aquilo Pora kampanha dja kaba si kre rapaz txigaba 20 ora atrasado importanti ma dja txiga Anos TSV dja nu sabi ma nos akustumadu ku sofrimentu TSV di tempu PSV é sofrimentu Anos é povu di sofrimentu Anos nu ka ten petróleo nu ka ten diamanti nu ka ten nada Dona Janira nha para di fazi kampanha ku tudu kusa Bu tene siumis pamodi e e kopa kopa du mundu Kabu Verdi ben na guvernu di MPD? Pora! Tudu kuza é pa nhos fazi kampanha na el. Yannick Stopira dos Santos é di Txada. No. Yannick Stopira Santos Tavares é di Txada. No. Yannick é ka di Txada. Yannick Stopira é di mé di Txada. Ok? Há uma grande diferença. Ten Txada e ten mé di Txada. Kenha ki é di txada é ka di mé di txada. Pamodi ten tabanka txada, ten tabanka mé di txada. Ok? Na bilheti entrada ta ben meiu di axada i ten bilhetidadi ki ta ben txada. Ok? Txada é ti djuntu skuadra. Di skuadra, rua skuadra pa la é mé di txada. Boa sorti Stopira, boa sorti tudu algen. Mas Stopira é ka di txada. Sima Matagal tanbe é ka di txada. Matagal é somada. Di txada kel ki nase na txada. Ah, merda. Não, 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 não. Tudu kuza nhos di PSV ten ki faze kampanha. Por, Kabu Verdi é ben kopa. Abo ka faze kampanha, mi ka faze kampanha pa ningen. Ami N spera ti ki, ti ki, ami N spera ti ki Francisco ganha eleison. Si povu dja vota na Francisco, ami N grita N festeja. Ami N ka manda ningen vota na Francisco, N ka manda ningen vota na mpd. Ami é kel ki povu vota. Si povu vota na Francisco, ami N ten ki apoia Francisco. Si povu votaba na Ulisses, ami N ta apoia Ulisses. Ami N bai pa kel ki povu fla. Ami N ka Francisco, ami N ka Ulisses, ami N ka PSV, mi N ka mpd. Ami é kel ki povu skodje. Si povu dja mostra ma es kre Francisco, ok. Ma é ka pa ben fika tudu kuza na livendadi. Ago avion ta ben la di Kau Verdi, en ves di Janira poi si seleson di Kabu Verdi pa Kopa, el ten ki poi, Ai, estou feliz ki Kabu Verdi sta na Kopa, triste ki vou atrasadu. Pora, N papia ku jugador di seleson. ta sai di Purtugal uma kontenti. Ninhun mumentu es ka sta preokupadu si voo sta atrasadu o no. Dona Janira ten ki ben poi difeitu, pamodi tudu pa el é pulítika. Tudu pra ela é pulítika. Nhos ten ki ta para kel fanatismu li. Gosi é ka ora di pulítika. Jugadores, ami é ka kamaleon. Kamaleon é bo, Yazir, mo, ka bu mai. Kamaleon é nhos ki ta dipende di partidu. Mi ka ta dipende di partidu. Mi N ta faze festa algen ta bai. I love Matagal dja sta nu bai. Ami no, ami no, ami no. Ba da merda. Anhos o munti ki faze kampanha pa Francisco. Ki sa ta spera pa Francisco ben da nhos kel ki e promete nhos, ma dja nhos koka. Anhos é un monti ki dipos ki Francisco bira ministru e ka ta ten tenpu responde nhos mensajen, nhos ta doda. Anhos é un monti ki prometedu txon, ki prometedu kaza. Francisco ka debe nhos nada no. Francisco ka ten ki panha Yuka Barros ki faze kanpanha pa poi ministru, Alex pa poi ministru, Ivanildo pa poi diretor di gabineti. Hello! Ka nhos ben kansa Francisco kabesa. Francisco se kompromisu é ku Cabo Verde. Francisco ka debe nhos nada no. Anhos ki faze kanpanha, nhos faze nhos kanpanha, nhos ba ka nhos ben fika ta spera ma nhos ten ki dadu txon, ma nhos ten ki dadu kargu, ma nhos ten ki bira diretor. Hello! Ka nhos ben ku el pamodi ma nhos faze kanpanha no. Ivanildo, abo bu ka sabe le, bu ka sabe skrebe. Bu manxe bu manda boka na Facebook. Nton Ivanildo nton é pa poi diretor. Ivanildo, abo no máximo é pa pou kondutor. Abo no máximo kel kuríkulu ku ten é pa pô-u kondutor. Si Francisco ben da un kargu más ki kondutor, nu ta kóre ku el. Modi? Abo Ivanildo Carvalho, rapazinhu buru, nada ka sabe, ka ten un kuríkulu, ah, N faze kanpanha, ami é diretor. Estamos de olho pa poi só algen konpitenti. Pa poi só algen konpitenti. Gamboa, konkursu públiku. Nu krê un país melhor. Barku ki anda skuru nu ka krê. Dja nu sabe ma barku ki anda skuru ma ka ten. Barku ki anda skuru, kel-la dja nu dizisti. Barku ki anda skuru, Francisco dja fla-nu klaru ma é Fogo Brava, Santanton, Sonsente. Pa kenha ki sa ta pensaba ma tinha barku San Vicente Praia ki anda skuru, hello! Kel-la ka sa ben kontise. Nos país nen pitróliu ka ten, nen diamanti ka ten. Abo nos país é o ki Banku Mundial da kel 10 milhon pa es rukuti, pa es ajuda dos, pa es fika ku oitu, pa es ba dividi. Nton, xa ma ta aviza nhos, ano nu ta vive di inpréstimu. Nu ta pega Xina, nu ta da Xina mar pa es piska, Xina ta da-nu un saku di arros. Nos piskador ta bai ta piska un atun ki podia pegaba 20 atun. Nos mar dja no ka bende. Nos kosta é pa trafikantis trafika droga. Kokaína so na kosta. Guarda koskera não vi nada. Guarda kostera e recebemos uma denúncia de barco de 100 kilo kokaína. Guarda kostera eu não vi nada. Guarda kostera ta toma di sel. So koruptu, polícia so bandidu o kes prende 100 kilo droga es ta da 10 kilo es ta fika ku 90, político so bandidu, tudu bandidu, artista o ki fladu festival. Es ta ba faze ses kontrolu ku promotoris di Gamboa, es ta fla, Odja, N ta fla ma ma bu kaxê é 20 mil, má N ta da-u 15 mil. Kel otu 5 es ta kume pa konta. Nhos intende? Artista ta ben ta fla kámara ma No, e promotor di eventu ta fla kámara ma Joan é 20 mil. E tanbe ta fla, Joan, dja N fla-s ma é 20 mil, ma N da-u 15, es sta ta furta, es sta ta rukuti, es sta ta rukuti, es sta ta rukuti. Asi nu ta ba ta bai. Tu mora Kau Verdi, tudu algen pode furta, ningen ka ta kadia. Kau Verdi é úniku país Janira ta ten 5 anu ta txoma Ulisses di ladron Ulisses ten 5 anu ta txoma Francisco di ladron Ningen ka da kadia Nos país é uma maravilha Ninguém vai preso Ulisses ten 5 anu ta txoma Francisco di ladron Fla Francisco ma el ta pol na tribunal E úniku ki prendedu é Amadeu Ma Amadeu prendedu Amadeu Amadeu ba koba juiz Amadeu ba panha mos ba fuji ku el pa kuza Amadeu insisti pa prendedu propi Amadeu prendedu a forsa Amadeu é sima é sima kes omi ki ta pidi pa podu kornu Amadeu pidi pa prendedu propi Bom, nos Kau Verdi ka ta prende ningen Ka ta prende ningen Minis, ka nhos faze konta falsu Pa nhos, pa nhos ben fla-m si dinheru Sonsente N ka ta papia Abo dinheru Sonsente dja N papia 50 bes Dinheru Sonsente no Dinheru é ka di Son Visenti Dinheru é di projetu ki N dadu pa N djuda Son Visenti N bai, N djuda Son Visenti Tudu dia ki N subi montanha nhos txoma-m di ladron Ô ki N dixi di montanha nhos ta txoma-m di ladron N ta subi di montanha kel otu dia nhos ta txoma-m di ladron N ta dixi di montanha nhos ta txoma-m di ladron Nha mudjer fla Seba N tene gana moka N panha pasajen ben Merka N kunpra pasajen pa New York 50 dóla N ba munta elikópteru Nhos fla Elikópteru 150 dólares fla no dje furta N ba moka pika ka subi N ka teza Nhos ka ten noson mo ki N xinti raiba di nhos So pamo N ba New York 150 dóla Nhos fla mi dinheru so N sai di ki dja roba N ba New York N sai N torna ba Son Visenti N txura tudu skola Nhos sta ta txoma-m di ladron N fla porra Nton kes algen li pa más N faze o N ka faze sta txoma-m di ladron Nton N dexa nhos fika ta txoma-m di ladron O ki da na kabesa N ta bai Pamodi tudu bês ki N bai nhos ta txoma di ladron, nton N ka ten ki prova nhos más nada, pamodi nhos é sô mi ki nhos ta presiona. Ah, se ba faze kónta, un, N gasta na kel-li, dôs, N. Fulanu, nhos ka ta fla nada. Fulanus ki ta pidi ajuda, ka ta fladu nada. Fulanus é santu, se ba fidju ta nxinha, se ba é bandidu, mo ka nhos mai. Se ba dadu ajuda, mo se ba dja dura ta daba di se bolsu. Se ba ajuda munti algen di se bolsu. Ya, ma fulanus, nhos ta fika ketu, Ah, fulanu é o bon samaritanu, Eh, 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 Ô ba pa puta ki pariu nhos. Ya, oi kel otu li, Mário Gomes, ok, pa, Mário Gomes papia ti bu koka, txora, da kabesa na paredi i ba moka bu mai, papia ti bu koka. Ok papia ti bu koka i txau nka nporta ku nhos ok papia ti bu koka minis otu asuntu kenha ki meste kamizola di kabu verdi pode manda mensaji ok kenha ki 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 meste kamizola di kabu verdi pa manda mensaji. Ok? Ami ka kolega Belito, mos. Belito é omi ki mudjer larga dipos di 2 anu e toma pa tras. Mi ka kolega Belito. Mi ka kolega Belito. Ok? Belito ta bendeba maskra di Covid. Mi ka kolega Belito. Ok? Ah, nha fidju ben ligo ben. Ben li nha fidju. Come here. Ben. Why you not taking this? Why you not taking this? Don't you wanna sleep? Huh? You wanna sleep with daddy? Okay. You wanna stay? You wanna stay forever? Huh? Kenha ki meste kamizola manda mensagem na privado Dja N ka manda tudo boka Ken ki ka sta satisfeito da na ku Ok É isso Um boa noite tudo alguém Obrigado pa audiência Nu sta djunto Tchau Fui.